A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yietv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang caux norm-norm deic-bung oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, dorh jienv naaiv norm ziangh hoc bun mbuo maaih qangx duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo aengx maaih qangx hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi oix gorngv taux maaih noic diev nyei jauv. Se gorngv mbuo gorngv taux maaih noic diev naaiv joux waac fai maaih noic maaih haaix nyungc eix leiz yiem mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou hoqc hiuv taux naaiv joux waac nor, za'gengh maaih eix leiz camv haic nyei orqc. Liuz aeqv, yaac maaih ziex dauh nyei ziangh maengc yiem Ging-Sou, dongh mbuo oix hoqc hiuv taux ninh mbuo nyei ziangh maengc, gorngv taux ninh mbuo hnangv haaix nor maaih noic yiem sienx fim nyei jauv, ninh mbuo hnangv haaix nor maaih noic diev weic sienx kaux Ziouv Yesu fai weic gan Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo nyei ziangh maengc Tin-Hungh hnangv nor ceix fuqv bun orqc. Se gorngv mbuo hnamv taux, se gorngv mbuo seix cai mangc gaax, maaih haaix dauh dongh benx nyungc zeiv bun taux mbuo gorngv taux ninh nyei ziangh maengc za'gengh maaih noic weic sienx fim nyei jauv, fai ninh benx nyungc zeiv dongh bun mbuo duqv buatc taux ninh nyei ziangh maengc dongh maaih noic nyei ziangh maengc. Mbuo cai gaax haaix dauh dongh maaih noic benx nyungc zeiv taux meih. Zeiz nyei orqc, yie hnamv daaih maaih camv dauh cai camv dauh, maiv gunv benx Baulo ceix-diex fai benx Yopv fai benx Ndaawitv fai benx Ziouv Yesu, fai maaih ziex dauh dongh benx nyungc zeiv njaaux taux mbuo taux maaih noic. Nqa'haav hingv mbuo manc-manc aengx mangc muonc taux naaic deix mienh nyei ziangh maengc, gorngv ninh mbuo maaih noic diev weic gan Tin-Hungh fai fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv nor ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Mv baac ih hnoi lengc jeiv oix gorngv taux Ging-Sou njaaux taux maaih noic nyei jauv se hnangv haaix. Se gorngv mbuo hnamv taux Ging-Sou nyei waac, yiem Lomaa Sou da'5 zaang da'4 yiemc gorngv, mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Janx nyei Ging-Sou mbuo faan gorngv, mbuo cingx daaih maaih lamh longc. Se gorngv mbuo nzutv zunv gorngv benx hungh hec nyei waac nor hnangv naaiv. Se gorngv mbuo maaih noic diev, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih maaih lamh longc. Tin-Hungh buatc mbuo longc duqv fai horpc hnyouv mbuo nyei ziangh maengc, se mbuo oix zuqc maaih noic diev. Weic naaiv cingx daaih Ging-Sou gorngv, maaih noic diev mbuo bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Liuz mbuo buatc ziex dauh yiem Ging-Sou fiev jienv gorngv taux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ninh mbuo maaih noic diev yiem ninh mbuo nyei nza'hmien buonc. Maiv gunv ninh mbuo buangh nyei jauv se hnangv haaix, weic naaiv ninh mbuo maaih noic diev yiem ninh mbuo nyei nza'hmien buonc. Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc, zeiz nyei fai? Weic naaiv maaih noic diev maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv mbuo mangc yiem Ging-Sou nor, maaih ziex norm dorngx faan yaac maaih eix leiz aengx gorngv taux maiv qiex jiez siepv. Yiem da'nyeic Ko^lin^to da'6 zaang da'6 yiemc, ninh maaih eix leiz gorngv taux maiv qiex jiez siepv yaac se hnangv, fai maaih noic yiem E^fe^so. Yiem E^fe^so da'4 zaang, da'4 zaang da'2 yiemc gorngv, oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh. Longc noic zoux hnyouv ndaauv. Longc noic zoux hnyouv ndaauv se maaih eix leiz maaih noic diev. Daaih dongh wuov norm eix leiz. Weic naaiv se gorngv mbuo gorngv taux maaih noic fai maaih noic diev, naaiv benx yietc norm gorn-ndoqv, benx yietc norm houx-dauh, dongh bun mbuo duqv hoqc hiuv taux sienx fim nyei jauv, dongh bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh oix longc nyei mienh, fai Tin-Hungh ginv, Tin-Hungh longc. Weic naaiv maaih noic diev se benx Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maaih ziex nyungc fangx zeiv. Yietc norm fangx zeiv dongh Tin-Hungh biux mengh, Tin-Hungh ganh cuotv bun zuangx mienh, lungh ndiev mienh duqv buatc se Tin-Hungh maaih hnyouv ndaauv bun taux lungh ndiev mienh. Se gorngv mbuo mangc yiem Da'yietv Bide da'3 zaang 20 wuov yiemc. Da'yietv Bide da'3 zaang 20, Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Ging-Sou gorngv taux Ziouv Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv zuov jienv. Naaiv benx Tin-Hungh nyei fangx zeiv, maaih noic diev se benx Ziouv nyei fangx zeiv. Yiem Da'yietv Bide da'3 zaang 20 wuov ninh hnangv naaiv gorngv, Se dongh Noyaa gapv nzangv wuov zanc, Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv zuov jienv, mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix, yiem nzangv gu'nyuoz nyei mienh zoqc, kungx maaih hietc laanh hnangv kaux wuom duqv njoux. Yiem Noyaa nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo hnamv taux naaiv yiemc Ging-Sou, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv zuov jienv dongh hnyouv ngaengc doix-dekc maiv goiv hnyouv nyei mienh. Naaiv buatc benx Tin-Hungh nyei fangx zeiv, benx Tin-Hungh nyei ndo wuov eix leiz fai ziangh maengc, dongh bun taux mbuo duqv zuotc taux maaih noic diev nyei jauv. Cingx daaih maiv gunv lungh ndiev mienh hnyouv ngaengc, mv baac Ziouv Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv taux setv mueiz wuom yiemx nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Liuz maaih noic diev liepc benx Singx Lingh nyei biouv. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc Gaa^laa^tie da'5 zaang 22 yiemc, yaac gorngv taux maaih noic diev nyei jauv. Maaih noic diev se benx Singx Lingh nyei biouv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, haaix dauh dongh sienx kaux Ziouv Yesu, fu-sux Ziouv Tin-Hungh, fai gan jienv Ziouv Yesu nyei mienh, oix zuqc maaih noic diev. Maaih haaix nyungc eix leiz? Bun cing wuov dauh oix zuqc maaih Singx Lingh nyei biouv, yaac maaih noic diev se benx Singx Lingh nyei biouv, dongh ndo wuov maaih Singx Lingh nyei mienh, dongh Singx Lingh biux mengh cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc. 22, yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang 22 gorngv, Mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Ging-Sou gorngv maaih noic naaiv joux se benx yietc nyungc dongh Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gorngv njaaux taux maaih noic nyei mienh fai maaih noic diev se hnangv haaix. Se gorngv mbuo gorngv taux Singx Lingh nyei biouv, Singx Lingh nyei biouv se oix zuqc yiem Singx Lingh daaih zeiz nyei saah? Yesu njaaux taux ziangh biouv nyei jauv yiem Yo^han Sou 15 zaang. Yo^han Sou 15 zaang da'5 yiemc gorngv taux Yesu njaaux taux ziangh biouv nyei jauv. Yesu gorngv, Yesu se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv meih mbuo, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu njaaux taux ziangh biouv nyei jauv. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih noic diev naaiv benx Singx Lingh nyei biouv. Weic naaiv bun cing gorngv yiem Singx Lingh daaih, mbuo ganh maiv haih maaih naaiv nyungc biouv se gorngv mbuo maiv maaih Singx Lingh nyei ziangh maengc. Sienx Yesu nyei mienh, mouz laanh mienh goiv hnyouv nzuonx sienx Ziouv, wuov laanh mienh maaih Singx Lingh nyei ziangh maengc, maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Mv baac Singx Lingh nyei biouv oix cuotv camv fai zoqc, se yiem wuov dauh mienh nyei ziangh maengc ninh hietv hnyouv taux Singx Lingh nyei jauv ndongc haaix. Ninh maaih buonc longc ziangh hoc ndongc haaix caux Ziouv Tin-Hungh hoqc hiuv yiem ninh nyei ziangh maengc. Ninh longc ziangh hoc ndongc haaix kaux Ziouv Tin-Hungh hnoi jiex hnoi nyei jauv. Se gorngv taux mbuo gorngv taux biouv nyei jauv, maiv maaih haaix dauh zuangx Ndo wuov maiv mong biouv ih hnoi zuangx, ninh nyei nyim njiec mingh njang hnoi duqv gaeqv ninh nyei biouv nyanc, maaih nyei fai? O hnangv naaic se gorngv haaix ndau maaih nor, hnamv daaih yie oix mingh lorz wuov nyungc nyim, maiv mong nyim, fai lorz wuov nyungc ndo wuov biouv zuangx weic zuqc duqv nyanc siepv haic. Zeiz haac. Weic naaiv se gorngv mbuo gorngv taux biouv, se oix zuqc longc ziangh hoc, zeiz haac. Oix zuqc longc noic, oix zuqc maaih ziangh hoc, oix zuqc hietv hnyouv zoux bun ninh, ndo wuov, bun ninh hlo liuz taux ziangh hoc haih ziangh biouv, zeiz nyei fai? Weic naaiv cingx daaih oix zuqc maaih noic diev fai oix zuqc maaih noic weic bun ninh haih maaih biouv. Yesu yaac njaaux taux naaiv deix jauv. Yesu gorngv, Yie se a'ngunc hmei, meih se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, fai ziangh jienv wuov dauh, liuz wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Yesu gorngv, se gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, Yesu caux mbuo juangc maengc ziangh, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nyei waac, se gorngv mbuo maaih Singx Lingh caux mbuo dongh yiem, Ging-Sou nyei waac caux mbuo zuangx jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc ziangh biouv gitv. Mbuo maaih Singx Lingh nyei biouv se oix zuqc ziangh jienv Yesu wuov. Hnangv a'ngunc nquaah haih maaih biouv duqv se oix zuqc ziangh jienv a'ngunc hmei. Yesu beiv Yesu se a'ngunc hmei. Yesu beiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh se hnangv a'ngunc nquaah. A'ngunc nquaah maiv haih ziangh biouv se gorngv leih go a'ngunc hmei. Weic naaiv mbuo maiv haih ziangh biouv se gorngv leih go Tin-Hungh, fai se gorngv maiv ziangh jienv Yesu wuov. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc gapv jienv Yesu, mbuo ziouc ziangh biouv camv. Mv baac se gorngv mbuo nyei ziangh maengc dorh daaih gapv ganh nyungc, maiv zorqv Yesu daaih gapv mbuo nyei maengc, hnangv naaic nor, mbuo mv hiuv duqv mbuo haih duqv haaix nyungc. Yesu njaaux naaiv deix jauv bun taux mbuo. Yiem mbuo nyei ziangh maengc, meih oix gapv haaix nyungc? Meih dorh haaix nyungc daaih gapv yiem meih nyei maengc? Yesu njaaux gorngv, se gorngv meih gapv Yesu, meih ziouc duqv biouv longx, duqv biouv camv, ziangh biouv camv. Mv baac se gorngv mbuo gapv baamh gen nyei jauv, mbuo maiv haih duqv biouv, dongh benx Singx Lingh nyei biouv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih caux yie oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih noic diev se benx Singx Lingh nyei biouv bun taux mbuo dongh caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, dongh mbuo jiez gorn sienx kaux Yesu, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv yiem mbuo nyie daaih, taux mbuo oix bueix njormh nyei ziangh hoc, mbuo maaih ziangh hoc duqv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv, fai yiem baamh gen zoux nyei gong, yiem mbuo zoux nyei yietc zungv ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo nyungc-nyungc dongh mbuo zoux yiem mbuo nyei nza'hmien buonc, maiv gunv yiem hmuangv doic, yiem jiu-baang gu'nyuoz, fai yiem haaix, yiem mbuo nyei ziangh maengc caux Yesu jiu tong, bun Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv se biux mengh zoux jienv mingh, maaih hnoi mbuo duqv siou biouv, maaih hnoi mbuo maaih Singx Lingh nyei biouv, maaih hnoi mbuo maaih noic diev. Gorngv taux naaiv joux waac maaih noic diev, yie jangx zuqc mbatc mbiauz nyei mienh oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih haaix dauh oix mbatc mbiauz nyei fai? Mbatc mbiauz nyei mienh oc, mbatc mbiauz nyei ziangh hoc njaaux mbuo taux maaih noic nyei jauv. Mbatc mbiauz nyei mienh oc, benx yietc norm fangx za'gengh yaac duqv mengh taux maaih noic. Se gorngv mbuo mbatc mbiauz nyei mienh, maaih noic nyei mienh, ninh mbuo mingh mbatc mbiauz oc, ninh mbuo zueiz jienv yietc norm dorngx dingc nyei bingx jienv. Yie wuov mbatc loh, mbatc hnoi mbatc, mbatc oc, tiuv mbatc dangh yaac mv duqv, mbatc dangh mbatc zuov jienv, maaih noic zuov jienv. Se gorngv maiv noic nyei mienh nor, hnangv haaix nor, bungx diux njiec, baeng faaux hlieqv njang nor biaux aqv, suiv dorngx aqv. Yie jangx zuqc mbuo faix nyei ziangh hoc oc, mbuo buatc mienh mbuo mingh ndeic mingh ndoqv oc, buatc maaih ziex dauh mbatc mbiauz nyei mienh, da'baav ninh gengh zueiz jienv wuov zuov ziangh hnoi taux hmuangx mingh. Da'baav diev duqv nqa'haav ziouc duqv mbiauz hlo. Mv baac da'baav nor, yie bungx diux njiec ndoqv njiec norm gorqv mbatc dangh mv maaih, ov, suiv dorngx. Aengx mingh huaav norm gorqv mbatc, ov, yaac mv duqv, aengx mingh huaav norm gorqv mbatc. Naaiv suiv jienv mingh ziangh hnoi taux setv mueiz hmuangx daaih mv baac hnangv nor, dungv lorz mv duqv yietc dauh mbiauz fai duqv daaih yietc faix. Mv baac dongh zueiz jienv maaih noic zuov jienv mbatc wuov dauh, mbatc mv nzunc mv duqv, aengx bungx njiec zuov jienv wuov mbatc, manc-manc manc-manc zuov jienv duqv dongh mbiauz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou njaaux mbuo taux maaih noic diev fai maaih noic nyei jauv. Ging-Sou yaac gorngv, mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv. Mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Weic naaiv mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv se mbuo oix zuqc maaih noic. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev se cui mbuo, bun mbuo haaix nyungc yaac oix duqv siepv, zeiz nyei fai? Mbuo maiv duqv hoqc hiuv taux maaih noic nyei jauv. Zoux haaix nyungc yaac oix siepv nyei, fai haaix nyungc yaac beqv haic nyei, bun mbuo cingx daaih maiv maaih duqv hoqc hiuv taux maaih noic nyei jauv. Yie buatc taux fu'jueiv ih jaax hnoi maaih noic nyei jauv za'gengh zoqc jienv mingh, zoqc jienv mingh, zoqc jienv njiec. Caux domh mienh gorngv waac maiv maaih yietc buon, yietc ndau wuov norm ziangh hoc aqc duqv, weic zuqc maiv maaih noic. Fai maaih haaix nyungc dongh ndau wuov oix duqv nyei, buatc fu'jueiv za'gengh maiv maaih noic diev. Tov wuov norm ziangh hoc oix duqv wuov norm ziangh hoc, domh mienh maiv gaengh lorz, maiv gaengh duqv bun yaac oix duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo ni, mbuo benx yietc dauh dongh maaih noic nyei mienh nyei fai? Fai mbuo benx yietc dauh dongh maiv maaih noic diev? Mbuo maaih noic yiem mbuo sienx fim nyei jauv nyei fai? Mbuo maaih noic yiem mbuo jiu-baang doic nyei mienh nyei fai? Mbuo maaih noic yiem mienh nyei maengc nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv maaih noic diev se maaih lamh longc weic mbuo nyei sienx fim. Weic zuqc naaiv benx hnangv longc jienv benx gorn-ndoqv bun mbuo haih hlo jienv faaux yiem Tin-Hungh nyei jauv. Maaih ziex nzunc ziex dorh yiem Ging-Sou nyei waac, maaih ziex dauh dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo hoqc hiuv taux maaih noic nyei jauv, liuz Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv nqa'haav hingv mbuo oix gorngv gauh muonc deix taux ziex dauh nyei ziangh maengc, dongh ninh mbuo maaih noic zuov Tin-Hungh, dongh ninh mbuo maaih noic yiem ninh mbuo zoux nyei buonc, dongh Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zoux nyei gong. Liuz nqa'haav setv mueiz Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh a'hneiv yaac oix ceix fuqv mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv tov Ziouv tengx mbuo oc, bun mbuo maaih noic sienx kaux Ziouv Yesu oc. Maaih ziex dauh tuix bouc guangc Ziouv Tin-Hungh weic zuqc maiv maaih noic. Ih hnoi tov orn hnyouv kuinx mbuo mienh muoz-doic jiu-baang doic. Haaix nyungc dongh baeng zuqc mbuo leih go Tin-Hungh? Haaix nyungc dongh bun mbuo maiv haih maaih noic fu-sux Tin-Hungh? Tov Ziouv tipv qaqv yaac bun mbuo maaih qaqv hingh jiex naaiv deix jauv. Weic zuqc mbuo hiuv gorngv maaih noic longc noic diev, naaiv se longc jienv haic, weic zuqc benx Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Hnangv Tin-Hungh maiv dingc mbuo baamh mienh nyei zuiz, ninh maaih noic zungv zuov taux mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ninh zungv zuov taux mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Mbuo hnamv gaax mbuo ganh nyei nza'hmien buonc ni oc. Mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo hnyangx-jeiv mbu'ziex? Maaih camv dauh hnyangx-jeiv 20 hnyangx sienx, camv dauh 30 hnyangx sienx, camv dauh 40, da'baav 50 cingx daaih sienx. Weic naaiv 20 gu'nyuoz wuov, 30 gu'nyuoz taux fai 50 ndaangc nyei hnyangx dongh mbuo ndaangc sienx Yesu wuov, Ziouv Tin-Hungh zungv zuov jienv, hnyouv ndaauv zuov jienv mbuo, maaih noic diev zuov jienv mbuo taux mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Maiv gunv mbuo sienx zaih fai sienx nziouv, mv baac Ziouv Tin-Hungh maaih noic diev zuov jienv mbuo weic bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei en, cingx daaih Tin-Hungh njaaux mbuo gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh oix zuqc maaih noic. Sienx liuz oix zuqc maaih noic weic zuqc Tin-Hungh hnangv haaix nor maaih noic weic mbuo nyei ziangh maengc zuov mbuo nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv mbuo sienx liuz, Yesu yaac njaaux mbuo maaih noic nyei jauv se bun mbuo haih ziangh biouv. Weic naaiv ziangh biouv se oix zuqc maaih noic. Maiv maaih haaix dauh ih hnoi njiec buoz zuangx ndau wuov ndiangx fai zuangx biouv njang hnoi duqv gaeqv ninh nyei biouv. Zuangx ih hnoi nyungc baqv biouv oix zuqc zuov i buo hnyangx cingx daaih duqv gaeqv. Nyungc baqv biouv oix zuqc zuov camv hlaax, zuov ziex norm leiz-baaix cingx daaih haih duqv siou. Mv baac yiem naaic ziangh hoc oix zuqc longc noic. Ziouv Yesu yaac njaaux mbuo taux ziangh biouv nyei jauv. Mbuo maiv haih maaih noic diev, maiv haih maaih Singx Lingh nyei biouv se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh fai mbuo leih go Ziouv Yesu. Yesu njaaux mbuo oix zuqc zorqv Yesu daaih hietv jienv mbuo nyei ziangh maengc, cingx daaih haih maaih Singx Lingh nyei biouv, haih maaih Singx Lingh nyei ndau wuov fuqv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo jiu-baang doic, maiv gunv meih yiem nyei nza'hmien buonc mbuo buangh nyei jauv se hnangv haaix, yaac sienx gorngv Tin-Hungh oix tipv qaqv bun mbuo maaih hnyouv qaqv, bun mbuo haih siex duqv mingh. Weic zuqc Ging-Sou laengz nyei waac gorngv, Tin-Hungh yaac maiv bun haaix nyungc dongh mbuo oix zuqc seix hniev jiex ndaangc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 13 yiemc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh laengz, Tin-Hungh za'gengh oix ziepc zuoqv nyei zoux. Ih hnoi se gorngv mbuo haiz tuix bouc oix guangc Tin-Hungh fai leih go Tin-Hungh, haiz maiv maaih noic diev weic Ziouv nyei kuv fienx, fai maiv maaih noic weic sienx kaux Yesu aqv, tov Tin-Hungh tipv hnyouv qaqv bun meih caux yie oc, bun mbuo lomh nzoih aengx souv jiez sin daaih, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo. Tin-Hungh oix bun mbuo maaih noic diev, se gorngv mbuo nitv fatv mbuo nyei Ziouv Yesu. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo jiu-baang mienh muoz-doic dauh dauh yiem mbuo nyei nza'hmien buonc oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih noic nyei jauv se longc jienv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv dieh hnoi dieh nzunc mbuo aengx borqv jienv mangc taux dauh baav dongh ninh mbuo maaih noic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor ceix fuqv ninh mbuo weic benx nyungc zeiv njaaux taux mbuo nyei ziangh maengc, liuz bun mbuo haih zuotc jienv ninh mbuo nyei nyungc zeiv zoux oc. Naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih njaaux taux yie mbuo bieqc hnyouv taux maaih noic nyei jauv. Maaih noic diev fai maaih noic nyei hnyouv se benx Singx Lingh nyei biouv yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv Yesu yaac njaaux gorngv, yie mbuo haih ziangh biouv se oix zuqc nitv fatv meih Ziouv Yesu. Biouv maaih yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, biux mengh taux maaih noic nyei jauv. Yesu caux Tin-Hungh yaac maaih noic weic mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei fangx zeiv se maaih hnyouv ndaauv zuov jienv maaih noic weic zuiz-mienh nyei ziangh maengc. Weic naaiv ih hnoi tov meih korv-lienh oc, tengx yie mbuo zuotc Yesu nyei nyungc zeiv, zuotc Tin-Hungh nyei fangx zeiv, bun yie mbuo maaih noic yiem yie mbuo nza'hmien buonc, maiv gunv benx haaix nyungc gong, dongh weic Ziouv nyei kuv fienx. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Weic naaiv ih hnoi nyei ziangh hoc se nzengc mbuoqc naaiv. Se gorngv haaix dauh maaih waac naaic fai maaih hnyouv oix jiu tong caux mbuo Iu-Mienh dienx taaih, tong fienx daaih yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Yie maaih baamh gen kungx hnamv kungx morc, maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yiem naaiv baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh doic, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zouv daaih yie, laauh luic la'nyauv bueix yaac maiv njormh. Lorz deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laatc zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, baatc maaih gauh longx oix zuqc buangh nyouh. bun zinh nyaanh zoux ziouv bun mbuo. Laanh zoux jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih piatv tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, faanx maaih gauh longx oix zuqc buangh hnyouv. Yesu dorh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095-685-4776. 095-685-4776。